Anggi! Ten. Karap namin. Aray na ng pag-aklak. Lela! Hello! Dadadaw. Sabi Dadad! Kumusta na ka, Dadad? Ay, siya mo ka na loob. Kita ka, loklokay na akin. Dadad! Padala mo kami chocolate. Ante, daddy mo. Nasa Canada. Canada. Wow! La! Ay, siya! Mas ka dito! Sabi, kailangan. Na, oh. Na! Dadad! Uy, kawin ka! Hello! Hello! Si Dadad! Na, oh. Hello! Pwede mo ang Lady Bird? Kaya may malagune. Oh. Lala! Oo, masakit, oh. Uy! Hello! Ikaw! Hello! Hello! Ba't pala kayo tao? Oh. Dadad! Lala! Bye-bye!